Чӑваш Енре коронавируспа чирлисен йышӗ 892 ҫынна ҫитнӗ. Паян ҫеҫ тата 48 ҫыннӑн диагнозӗ ҫирӗпленнӗ. Вилнисен шучӗ улшӑнман, 8 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Сывалнисем 161-рен. Паян Раҫҫей Президенчӗ ҫӗршыври санитарипе эпидемиологи лару-тӑрӑвӗпе канашлу ирттерчӗ. Видеокӗпере регион пуҫлӑхӗсем те хутшӑнчӗҫ. Владимир Путин кӑшӑллӑ вирус авӑрӗнчен ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен майӗпен тухмалли пирки каларӗ. Паллах, кашни регион хӑйсен тӑрӑхӗнчи лару-тӑрӑва шута илсе пурнӑҫлӗ ҫакна. Паян Раҫҫей Федераци Президенчӗ тепӗр хутчен пире каларӗ, ҫывӑх вӑхӑтра 12-мӗшӗнчен енчен те регионсенче, пире Чӑваш Республикинчен те ситуаци йӗркеленсен вот тӗрлӗ енлӗ предприятисене ӗҫлеме май памалла тесе. Эпир, паллах, ҫак ӗҫпе тахҫанах ӗҫлетпӗр. Хамӑр енчен тӗрлӗ енлӗ аналитический материалсем туса канашлатпӑр. Вот хамӑр валли куратпӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра енчен те пӗр зданинче пӗр юридический лицо кӑна ӗҫлет пулсассӑн, енчен те ҫак зданинче арендаторсем ҫук пулсассӑн, эпир, паллах, ҫакӑн пек предприятисене ӗҫлеме май парасшӑн ҫывӑх вӑхӑтрах. Пысӑк суту-илӳ центрӗсене, ӑҫта питӗ нумай арендаторсем, паллах, эпир пӑртак тӑхтаса тӑрасшӑн. Мӗншӗн тесен, енчен те ҫак суту-илӳ центрӗсенче чир вот ӑнсӑртран аталанма пуҫласан, пирӗн шутпа йывӑрлӑхсем сиксе тухма пултараҫ. Ҫавӑнпа та вот эпир тепӗр эрне хушшинче вӗсемпе канашлӑпӑр, тӗрлӗ енлӗ шухӑшсем сӳтсе явса, енчен те майсем тупсассӑн, паллах, вӗсене ӗҫлеме май парӑпӑр. Анчах та татса пама пултарать, татса парса калама пултаратпӑр. Ҫитес эрнере, паллах, физкультурӑпа, спортпа, пӗчӗк ушкӑнсемпе уҫӑлса ҫӳреме май пулӗ.